Larang koro, BJP vote koro. Oh boleh. This village abo chung tini door to door campaign para nog habena chung tini rally khlai laika to jotono chini ti prasarok he bubagra no koplai khlainani bagoi chini hano rokha khlainani bagoi chini jati rokha ni sathe chini ulthak phainai bosabutoi rong ni wansukjak jotono siwo tabo boro aso silia ungya tabuk boro aso silia unglia aboni bagoi chung koplai ungnai nichit oron borok sumai tangjak bubagra ni yagromya bubagra se chini ses kokinai borok tini gore gore nok brum brum borok tini nongkhol laika oro sadharon para bere mani rally hose jodi 600 nislai borok bangu garono kaham clear demsara kozusra bubagra koplai ungnai hambai Berapa kilometer him kana satu? Tabuk satu 4 kilometer samtik. Jadi ausur hingga.